Anhte ni ndai hkying ten kaw na, dai na, anhte myit dum n-gun awai kyu hpyi hpawng hpe e, anhte hpang sa wa na matu, anhte yawng hkra myit masin hpe e, shachyun let e, Karai Kasang hpang de satsang sa wa ga. Shawng nnan, mungga langai mi shawng hti na nngai, Yawhan laika, daw kaba 13, kaji 25 kaw na 26. Bai Yesu gaw, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai, ga ndai hpe nang kam ni? Ngu nna shi hpe tsun wu ai. Anhte hpawng hpe kyu hpyi ap la ga. Chyeju hpung shingkang arawng sadang de hpring tsup ai, zaw nawng zaw wa up ai sumsing lamu na Wa Karai Kasang e, Karai Kasang Wa mying ningsang gaw, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, ahtum nga lit ga law. Wa Karai Kasang e, anhte kashu kasha ni, dahpawt manap kaw na dai na de ndai ahkying ten ladaw du hkra dai ni tup, ngwipyaw bugra de e, tinang hte seng magam bungli hpe shachyen ja la lu sha n-ga, anhte ngwipyaw bugra let sak hkrung la lu ga majaw chyeju dum ga ai re law. Wa Karai Kasang e, anhte langai hkrai ra rawng gungkya shut pit ai yubak mara ni mung Karai Kasang Wa man e hpyi nem ga ai re, Madu Wa tsawra matsan dum rawt dat seng yan kau ya nga rit. Grau nna dai ni na ndai hkying ten hta gaw, anhte lai wa sai August shata 27 ya, shana ahkying ten hta e, Madu Yesu kaw e, yup pyaw maw wa sai, anhte kanu kaw ai jan, nang zing doi ling, asak 83 ning, Madu Yesu kaw e, shi yup pyaw wa sai rai nga ai re law. Wa Karai Kasang e, ya dai na de ndai hkying ten hta e, shi a kashu kasha ni rai nga ai, anhte kahpu kawa salang lahtaw tu shan hte kanu kana jan, nhkum ja nhtoi hte gun hku dum nta masha ni hku nna, anhte hpung woi sara ni hte rau, buga hpung shu sha ni hpe saw shaga let ai, Madu Wa hpang de e, ndai zawn re na myit dum n-gun awai kyu hpyi hpawng hpe e, anhte galaw sit shang sa wa nga ga ai re law. Wa Karai Kasang e, dai na, anhte nawku daw jau ai lamang, ndai mahkra hta Karai Kasang Wa chyoi pra wenyi lam bau la ya nga rit. Anhte Karai Kasang Wa hpang de e, mahkawn shakawn ai mungga ni hpe hkam la ai, akyu hpyi n-gun lagaw la ai lam hku na sit shang na rai nga ga ai re law. Wa Karai Kasang e, lamang shagu hta Karai Kasang Wa chyoi pra wenyi lam bau la ya nga rit. Grau nna anhte ni hpe e, mungga hte e, n-gun atsam jaw na rai nga ai, sara n-gup n-gau hpe mung Karai Kasang Wa chyoi pra wenyi lam bau ya nna, anhte mungga hpe hkam la yawng hkra mung, shalan shabran la lu ai sha n-ga, n-gun atsam hpe lu la lu ai chyeju jaw ya nga rit. Dai na de ndai sa du nawku daw jau lawm nga ni yawng hkra ntsa mung Karai Kasang Wa chyeju jaw ya nga rit, ngu na anhte zuphpawng hpe de nhpang shiga yang, dai hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu a mying tsang hta gang, akyu hpyi ap nna, anhte hpawng hpe hpang sa wa na ga ai tsaw htum ai Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte matut na mahkawn hti hkum 447 hpe e anhte rau sha chyawm shakawn ga. Anhte yawng hkra rawt let chyawm shakawn ga. Anhte ya matut nna kanu kawoi a labau kadun hti ai hte, nta masha ni hku nna shana ra lam ni hpe e shana ya na ahkying ten re law. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, ya na zawn e, ahkying ten jaw ya ai majaw Karai Kasang hpe shara jaw ya ai majaw e, grau na shawng nnan e Karai Kasang hpe chyeju dum lam tsun yu hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, chyeju dum ai lam tsun yu hta e, nanhte anu n nga mat wa ai aten kaw na e, dai ni, dai na na ahkying aten nu a myit dum hkyu hpyi ai lamang galaw ai ahkying aten du hkra, nanhte hpung kanu kawa ni, manaw manang ni hku na aten jaw na, sa du shalum ai re majaw, lam amyu myu hku na mung e, mana na ahkying aten hta mung, dum nta kaw rai na, sa karum ai, shadu kajawng ai lam ni hta sa karum ai, manaw manang hpung kanu kawa ni yawng hpe grai chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Kalang lam, tinang hkai nga ai ahkying aten hta e, tinang hkai mai nga ai zawn nga ai myit gaw, rai timung, ndai zawn rai na, grai rai na, ahkyak wa ai ten hta e, grai na lawng ni byin wa ai ten hta e, ya hte na, anu n nga mat wa ai ahkying aten gaw, kalang lam, la wa ngan rai timung, nhtang zinhka, mana mat na zawn nga ai, rai timung, nanhte kanu kawa ni, anu wa ni hpe tsawra ai, anu hpe tsawra nna, shana shagu e, bungli mi n nga rai timung, sa du shalum ai ahkying ten hta e, grai rai na chyeju dum ai myit gaw mung, grai na e, ngai gaw kalang lang myit yu ai, aw, ngai gaw kadai n nga sai, anu n nga sai, ngai yang nye hpang kadai n nga sai, ngu hkam la ai ahkying ten hta e, dai ni, ngai myit gaw anu n nga mat wa rai timung, nanhte manaw manang ni sa du shalum ai, rai na myit sa shalan ya ai a marang e, ngai gaw anhte kanu kawa ni, ngai hpang gaw galoi mung rau re ngu hpe ngai hkam la ai majaw, nanhte kanu kawa ni hpe mung grai na chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Ya dai ni, nambat lahkawng hku na, anu a labau hpe ngai dum ai ram, ngai moi America nawng nga ai ten hta, tsun dan ga ai lam hpe ngai dum ai ram, tsun ga nga yang gaw, anu gaw, nang zing masha re, nang zing ni gaw man maw ga na, lawng malawng yu wa ai, nga ma ai. Yang gaw, anu gaw kamai gaw shangai re, anu na kawa gaw nang zing Kamrun nga ma ai. Shanhte ni gaw maru tang bau, hpan ni ma rai ma ai. Yang gaw anu na kanu gaw, Hkangje lu i, Hkangje lu nga ai. Yang gaw anu gaw kamai gaw, 1941 ning, February matsat gaw shangai wa rai nga shi gaw. Yang gaw ndai nambat lahkawng majan ten hta e, shi gaw Karai Kasang a shaman chyeju grai hkam la lu ai shi, asak ma grai byin ai rai. Moi atwi sha n-ga na, atwi na manang ni, anhte nang zing amyu ni sha tsun, anhte naw kaji ten hta naw tsun wa, ni sha sara hpe tsun dan ai. Nambat lahkawng majan byin wa ten hta, anu gaw hkunting nampan ban ai. Shaloi, dwi gaw kabai kau gaw n ja, wan la gaw n rai, majan gaw grai byin taw nga ten hta, dai nta shawng gaw, ndai Japan ni na bawm kaba wa hkrat ai. Shaloi anu hpe gaw dwi gaw gara gaw n chye n woi da na, ga htu di, lahpaw gaw makai da na ga htu di tawn da ai. Dai ni anu gaw Karai Kasang a shaman chyeju san san de sha i, dai ni du hkra asak hkrung ai. Rai na shi gaw, kamai, anhte kamai moi gaw myu ni rai nga ya gaw mare rai mat wa i, mung sa lam amyu myu a majaw, kamai gaw anu tsang 4 du hkra jawng lung la nna shi gaw, Munyin kaw tsang 8 bai wa ngut la, moi de na ni gaw i, ya na anhte ni na zawn, ndai sha, moi de na gaw tsang 8, kamai gaw anhte hta grau na byin ai rai sa ma ni i, yang gaw, dai ngut ai hpang, Munyin kaw shi tsang 8 ngut ai hpang ndai, ta hpa tindan i, moi de na, shi udu na byung ga le, dai gaw, shi dai gaw jawng kaji mi lung la rai na, kamai tsi hpung gaw shi magam bungli hpe galaw wa hku re. Dai hpang, awa hte gun dinghku te ngut ai hpang, Jahtum anau ni gaw yawng mahkra jahku rai na nga. Dai gaw, sorry, ngai ga ngai mistake gaw, yang gaw, anu hkan nau ni de na sa yu ga. Anu hkan nau ni gaw, magam man wa malap re. Yang gaw, la masum, num mali re. Anu gaw maroi, nang zing doi ning gaw. Nu gaw kanu hku a matu, kangka lam hpe, shan nau ni kaw na, dai ni du hkra, dinghku a lam hpe, shi kangkang kaka na woi wa hku rai nga ai. Yang gaw, gara hku ngu nu hpe shagrau, nu hpe mu mada i, yang gaw, hkan nau ni, nung kasha ni, jawng lung sa na, Yangon de htawn ma ai, kanau ni, jawng lung hkawm ai, lam mahkra hta mung nu, jahtum, kandung hku shang ngut na, an nau ni kaba wa ai hkying ten du hkra, shi kanau ni hpe pawn ba wa ai wa re. Bai na awa hte, an nau ni i, awa hte kandung hku shang ai hpang gaw, an nau ni gaw mi sha tsun ai hte maren, marai jahku re. Anu gaw kashu, na hte shani ngai mi tsun malap gaw ai, 16 ngu ai, 17 re, shi i, lahkawng nga hku rai nga. Yang gaw, anu gaw, shi a magam bungli hte tsawra sha n-ga, kandung hku hpe mung grai tsawra ai rai nga. Yang gaw, shi gaw kasha jahku hpe shi gaw maka na matu, shi grai tsawra ai, ndai tsi lung magam bungli hpe ngai hpe shangai ai ahkying de kaw na le ma wa na, shi gaw dinghku a matu shi shakut sa wa ai. Moi de gaw, mi sha anu kandung hku a matu shakut sa wa lam hpe, magrau grang ai nu gaw, an nau ni a matu, chyeju madu re, kandung hku a matu, sadi dung ai, chyeju madu kanu re, magrau grang ai ngu ai asak, mi sha asak kau na, i, pyi ai ngu hkaw. Ngai naw sanit tsat ning rai ta, anu, damya ai naw hkrum ga, nu a hkumhkrang. An nau ni hpe kaw maka na matu, nu a lata hta ndai damya wa na, laknak i, ndai nhtu hpe kashun ai na, hkumhkrang ding sai hkrai hkrai rai ma wa. Dai zawn re na, mabyin ni mung, tsun dan mayu gaw, nu kandung hku a matu grai shakut ai wa sai i. An nau ni laika hpaji chye wa ai, kana ni, yawng mahkra laika hpaji chye ai ahkying ten du hkra shi, ndai moi de, ya anhte gaw grai loi li rai na, galaw lu galaw sha mai i, moi de na ni gaw, Hpakan de, ndai anhte moi de tsun wa ai, Jangkabut hkying hpe manang shatai rai na, kandung hku a matu, shi kanau ni a matu, i grai rai na shakut ai wa sai. Kanu langai re ngu na dai ni, ngai kasha langai hku na nu a, i labau kadun hpe tsun dan mayu hku re. Matut na, kyu hpyi mayu ai lam ni hte chyeju dum ai lam hpe mung matut na tsun yu hku re. Dai ni anu n nga mat wa ai ahkying aten hta e, anu wa ni hpe, aten jaw rai na, ndai zawn re na, ya, ndai buga hpung kaw nga ai kanu kawa ni, manaw manang ni, ndai Indiana kaw nga ai, ndai manaw manang ni yawng rai na sa shalum ai zawn sha e, ngai kasha langai hku nna, anu a jahtum i, ndai moi mang hpe pyi naw, sumla hku pyi n lu mu shi ai, grai myit n pyaw ai lam gaw nga ai, rai timung, Karai Kasang gaw mi sha tsun ai hte maren, anhte hpe n kabai da ai, anhte hpe galoi mung tsawra nga ai. Dai ni anu na, jahtum na hkrun lam gaw e, anu hpe tsawra ai, kamai buga kaw na ni, machying jinghku ni, anu gaw, Myitkyina tsi lung kaw n nga ma wa rai nga, shi gaw. Yang gaw, ndai Mai Sak Wang labu hpung gaw, anhte kana ma kai, sha shan dum jan tai ai, shi gaw nawku hpung gaw, nawku jawng wang kaw nga ai re majaw, shi hpe lai wa lai sa let mu kau, hkrup kau da ai, manaw manang machying jinghku ni yawng hkru na, grai re na karum shintau la ai, jahtum ngai tsang ai nanhte manaw manang ni chye hte maren, anhte myit mungga sau n nga na, mawdaw tan si taw hpe mu dan hta, ngai shana htup myit n pyaw re yet, anu hpe hkra hkum koi mayam nga kun ngu, grai tsang ai rai timung, Karai Kasang a chyeju hte sha, dai ni i, grai re na hkrak hkra re na, ndai, jaw bawng kaw nan i, grai hkrak hkra na makoi mayam, la lu sai, shi shiga na lu ai, mana ging langai jen kaw ngai matut dingyang matut mahkai rai nna, lai wa sai, group manga ya shani shanhte gaw, anhte nang mali ya shana ai anu hpe makoi ya ai rai nga, shanhte manga ya shani. Yang gaw, manga ya jahpawt gaw ngai shanhte hpe kachyi mi matut mahkai lu ai rai timung, atsawm, wora kaw na phone nambat langai hte, ndai kaw langai rai na matut mahkai lam hte, nau atsawm n chye ma na gaw, atsawm rai na, anu a lam hpe chye lu ai shaloi, grai hkra hkra rai na, galaw la lu sai nga majaw, dai lamang hta shang lawm ai kanu kawa, majing jinghku, hpu kanau, manaw manang ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai lam ndai shara kaw na tsun yu hte maren, shanhte a matu mung, grau na Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga ngu akyu hpyi karum ya rit. Dai ni, anau ni hta e, aya, jahtum kaw na akyu hpyi ni hta e ya, anau ni, marai manga law nga hku rai nga, shanhte hkum dinghku shagu na matu mung, akyu hpyi karum ya rit. Rai na, ngai gaw i, ya anu wa ni hta e, ngai tsawra ai, anhte ahtoi hte ngai ma yan nau ni masum, shanhte yawng mung, kawe di n nga ma wa rai timung, anhte Wunpawng masha ni gaw, i, kaji kawai nga ai i, galoi mung anhte gaw, amyu nga ai, ru sai nga ai, ngu ai amyu re ai ngu hpe, galoi mung ndai ma ni hku na, kadwi n nga ma wa rai timung, galoi mung ndai hpe katsi kaja la, dai ni anu n nga ma wa ai ten hta e, nanhte manaw manang ni, majing jinghku ni, ndai zawn rai na, galoi mung anhte htunghking nga hte maren, wa karum shantau ai lam, wa shalum ai lam hpe yu la nna, shanhte hkrun lam mahkra hta mung, grai ra ai hku hkawm sa chye na matu, akyu hpyi karum ya rit. Bai na mung ya, ndai hkying dan hta gaw ngai ma i hkam na n kaja ai, ngai na matu ma akyu hpyi karum ya rit. Anu, dai ni i ahkying aten hpa jaw na i sa tu ai kanu kawa hpung sha ni yawng hpe, grai chyeju dum ai lam shadum kaw na tsun lu hpe rai, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, ya matut na, anhte hpung tawng Chyum Tsang Seng Tawng hku nna su lu hpe e, Karai Kasang hpe shakawn na hkying ten re law. Anhte ni yawng gaw, lani mi gaw, i, amoi sa lam de yawng sa na re, anhte yawng dai hpe chye da ai, anhte lani hte lani anhte a na schedule hte lani, kai, i, kai rai sai ngu na nga taw ai hkying ten ni hta ndai hpe shadum jahprang ai hku nna, anhte ni ndai mahkawn hpe anhte yawng hte arat tu dam shan ni hte rau, anhte ni yawng hte n-gun chyawm la ga, ngu na ndai mahkawn hte e n-gun jaw dat nngai law. Anhte hpe mahkawn hte shadum jahprang let e, n-gun tsam jaw mat wa ai, anhte hpung tawng wa hpe grai chyeju dum sai hku re law, ya matut nna, anhte dum nta masha ni shana lai mat wa sai, akyu hpyi ra ai lam yawng hkra hte hpe e, hkum sut hpup ai hku nna, anhte tsawra hkungga ai Rev. Doctor Jum Maw Tsang kaw nna, akyu hpyi ya na hkying ten re law. Chyeju hpung shingkang rawng tsang hte hpring tsup ai sumsing lamu na Wa Karai Kasang e, nang Madu gaw nga yawng dang hta hpe e hpan hpajang tawn da ai Madu rai nga ai. Sumsing lamu hte e ginding aga hpe rai hpajang ai aten kaw nna chyi mahpri mahpra gaw, anhte a Karai Wa kaba hku na rai nga ndai re. Dinghta mungkan ga ntsa tu matu hkrung hkrung hpe nang Madu hpan hpajang ai hta e, anhte nlang hte hpe e nang Madu a hkrang bung hku nna, anhte a nu ni a hkritung hta e nang Madu hpan hpajang ai wa rai nga ndai. Anhte a ma chyangai prat, ma kaji prat, ram prat ni asak hku hku wa ahkying aten du hkra rai nna, ahkying aten ladaw shagu hpe nang Madu hkum chye lawm ai langai nga hkang zing ya nna, chyeju hte mai kaja lam hte hkum hkup ya let e, nang Madu ndat da asak ninghtoi ahkying aten ladaw gu ai ahkying hte hta chyawm gaw, nang Madu a na lahpyen shingma de woi wa ai anhte a na asak madu mung rai nga ai majaw, chyeju dum shakawn ga ai. Anhte hkrung nga lu ai lam ni mahkra hte gaw, Karai Wa a chyeju a marang e rai nga ai, ngu ai hpe dai ni kalang mi hpe anhte yin la nga ga ai re. Anhte tsawra hkungga hku wa Sang Lahtaw Tu Shan a chyinghkai kanu, anhte tsawra hkungga kanu kawoi kake, Shamma kaba Nang Zing Doi Ling hpe e nang Madu dinghta mungkan ga ntsa, asak 83 ning du hkra nna nga pra lu na matu hkawhkam hpe jaw ya rai nna, kashu kasha marai shagu, kasha marai shagu hpe shangai shaprat rai nna, kashu 13 hte mashi lahkawng hpe nang Madu mungda hkam la lu ai, kanu, kawoi, kakye hku nna galu ai asak hta nang Madu kabu hkanum let chyeju hte mai kaja lam hte rai nna, shi a na asak hkrung hkawm sa lam hpe bung hkup ya majaw, dai ni shi hpe myit dum let nna, dai yawn shawai n-gun la hpyi lamang hpe dum nta masha ni hte rau rai nna galaw nga ga yang, Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn ga ai re ai. Anhte kanu kawoi kakye a na singgawm sa lam hta rawng gawng kya lam ni nga ang ai rai yang mung, nang Madu shi a na yubak mara nlang hpe magap da ya nna, nang Madu hpe myit masin kaw na kamsham nna, n-gup n-gau kaw na hpaw tsun let nna kamsham ai shayi sha kaba nna, nga pra sa wa ai shayi sha re majaw, lai wa sai August shata 27, anhte a ahkying aten, manam hkying 10 re ahkying aten hta chyawm gaw, shi a na asak shadawn jit na gu sai rai majaw, nang Madu na lahpyen shingma de woi la sai re ngu hpe anhte kamsham saga ai re ai. Shi a asak wenyi shi hpe tsawra ai Hkristu Yesu hte rau rai nga lu sai ngu hpe kamsham ai anhte myit tsang shara n nga, myit mu myit hkut lu saga ai majaw, chyeju dum ai. Shi a hkum tsawp chyawm ai gaw, ga yawng kaw na hpa majang tawn da re ai majaw, ga de hkungga lara rai nna, ap nawng ai lamang hpe e, anhte a na lai wa sai bat 5 ya shani ahkying aten hta e, shanhte atsawm sha rai nna galaw gun hpai lu sai lam hpe na chye lu ga majaw, chyeju dum ai e. Anhte a kanu kawoi kakye hpe nang Madu kanu a hkritung kaw hpan ai ahkying aten kaw nna, shi a prat ladaw ting hta e nang Madu mai kaja wa ai, ngu ai sakse ni law law hpe anhte mu lu ga majaw, chyeju dum ai. Nang Madu hpe tsawra ai shayi sha hpe nang Madu tsawra let nna, ten hkying shagu hta bau sin kaw n-ga lanu lahku let nna, kaning rai nme mungkan a na mabyin masa lam kaw na mung mawai la let e chyeju hte e mai kaja Madu shagup ya nit dai. Ya ahkying aten hta chyawm ai gaw, sumsing nta hta e shi hpe jaw na ngu nna san da ai asak hte seng ai janmaw hpe shi hkam la lu na matu wang gang sai re ai hpe anhte kamsham saga. Wa Karai Kasang e, timung am ta ai kashu kasha matu mara ni na prat hkrun lam hta e, ning nna kanu kawoi kakye wundoi wa ahkying aten hta e shinggyim masha rai ga rai majaw, yawn ai hkyen ai gawng run ai ahkying aten ni hpe lai di sai re. Chyeju Madu e, ning rai mabyin masa lam ni hta e, shangang ai kasha ni, kashu ni, mashi ni a na prat hkrun lam hpe nang Madu n kabai n shinggan da sha rai nna, shanhte a na yawn ai hkyen ai ahkying aten hta nang Madu shadaw shangang let nna, mungga hta e myit mada lam lu ga ai anhte nlang hte rai ga ai, ngu hpe hkyum jahprang la nna, yawn ai hkyen ai kaw na shalan shabran ai chyeju hte nang Madu bung hkup ya let e, shawng lam prat hkrun lam hpe nang Madu jaw da ai, myit mada mai ai chyeju ni hte rau rai nna, gawgap sa wa lu na matu hkawhkam hpe anhte lu la ga majaw chyeju dum ai re. Chyeju dum e, sumtsan kaw mung rai nga, kasha hpungdim mung rai nga, anhte kanu wa, Salawng Lahtaw Tu Shan, kanu wa na jahtum na ahkying aten hpe e shi myi chyaw mu kau dat lu ai, masawp masin n di dat lu ai lam ni hpe e masha langai hku na, kasha langai hku na maroi n ni na re. Timung, Wa Karai Kasang e, anhte nlang hte tsawra hta shi hpe asak jaw ai nang Madu gaw grau na tsawra ai ngu hpe e, kamsham ai hte rai nna, kanu a na jahtum na lam hpe tsawm amai sha rai nna, Karai Kasang a na chyeju shingnip shingnang npu hta e, nang Madu a na kashu kasha ni a na dami dama, mayu dama ni n nga lu hta hpu kana, nu wa hpung sha ji nban ni a na tsawra myit hpe hkam la let, galaw gun hpai lu sai lam hpe na lu ga yang, shi mung myit lum nga ai, matut na anhte kanu kawa hpe nang Madu matut na shaman rit, gawng run ai, yawn hkyen ai lam ni hpe nang Madu shadaw shangang shadan shaban ai nna, man nang ai chyeju dinghku hkrun lam hta e kawa kaja tai, ningrum kaja, ningtau kaja tai rai nna, shi a singgawm sa lam hpe hkam ja chyeju hte bung hkup ya nna, dinghku a magam lit ni hpe e anhte tsawra kanu kana hte rau sha rai nna, jahkrit ra ra nna, jawm gun jawm hpai rai nna, ya kanu kawa tsang kaw na htau kaji kawoi, kaji kye kawoi kye tai lu chyeju tsang du hkra rai nna, mauhpa chyeju ni hpe matut ginlen sa wa lu na matu shaman ya rit. Anhte kanu kana hkum jat htoi rai timung, ningrum ningtau ni yawn hkyen hkrum hkra ai ten hta e kaja dik lu ai hku na shadaw shangang shadan shaban ya nga ai hte maren, matut na rai timung, shan yan jahkrit ra ra rai nna, chyeju shakawn ai dinghku hpe matut na woi awn ningshawng sa wa lu na matu mung, Wa matut na shaman ya rit. Ma yan nau ni, Jaseng Htoi, nu sin hte e, Moses Zau Seng ni a na prat hkrun lam hta rai timung, nang Madu matut na shaman rit, kawoi dwi, tawn da ai makam a hkringhtawng lam, amyu htunghking ningli lam n nga hta e matut na rai timung, shan nau ni a na chyeju prat hkrun lam ni nang Madu hta e sharin hkam la nga hpaji hpara ni hpe mungga hta mahta shingrau nna myit sawn ai hpaji mu nu kaba ni shanhte tai rai nna, jang maraw su lu nga mai gan chying ai chyeju lam ni hpe mung, lani mi na nhtoi hta hkam la nna, masha daw wa hpe woi awn ningshawng let rai nna, Hkristu a matu ninghtoi wundan shadawng lu ai shayi shadang ninghkring ni tai sa wa shani du hkra rai nna, ma yan nau ni a na singgawm sa lam hpe mung nang Madu matut na shaman ya rit ga, anhte akyu ra hpyi nga ga ai re ai. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, ning rai nna, yawn ai hkyen ai ahkying aten ladaw mung gaw shup shak rai nna, amyu myu rai nna, myit tsang ai ahkying aten ladaw ni nga lai wa sai re ai rai timung, Myen mung de na shi a kasha marai jahku kaw nna ya marai mali hpunang e rai nga ma ai re, anhte kanu kana kaw nan ta masha ni sa pru ga nga nga ma ai, Sarama bawk mai, Chyum byin ta, dum nta hta e garat kanau dum nta ni hte rau rai nna, shawng Sarama magam bungli ni hpe gun hpai nga lam hpe anhte na chye lu ga ai re, hta sha n-ga Yangon ga de nga ai, htu na, yen nu wa ni na chyeju asun hkawm sa lam ni n nga, ya Chyum byin ta, dum nta de nga nna, hpung a magam bungli hta gun hpai nga ai, anhte tsawra hkungga ai Reverend Ran Shan Lum hte e kanu kana jan Sarama kai ra, yen nu wa ni a na asun hkawm sa lam ni n nga, ndai kashu kasha ni langai hte langai na asun hkawm sa lam dinghku shagu hpe, nang Madu mada mara bau sin ya rit ga. Kanu kawa e, jahtum na ahkying aten du hkra nna, madun tawn da sai, makam ningli lam hta e n shut n shai hte rai nna, matut na dai hkinghkawng ningli lam hta e, awng dang ai prat hkrun lam ni hpe matut na gaw sharawt rai nna, me e nlang hte wa, chyinghkai kanu kawa e, katwi kakye tawn da ai, chyeju prat hkrun lam hkinghkawng hta matut na mayat mayang hkungja hkra tsawm htap galu kaba rai nna, mungkan e ja sa wa, dam lada wa ai, lawt jat galu kaba ai dinghku ni marai hkum ni byin tai lu na matu mung, Wa e, dinghku dinghku hpe nang matu matut na mada mara bau sin ai chyeju jaw ya rit ga, kashu marai 17 dat na kawoi dwi rai nga ma ai, Wa Karai Kasang e, grau na ndai kawoi dwi tawn da ai chyeju hkinghkawng lam ni hpe kashu ni langai hte langai mung chye na hkawn hkrang ai hte rai nna, dai lam kaw na n yet n hkrai sha rai nna, mungkan hpe tsawm lu ai Karai Kasang hpung shingkang shadan lu ni byin tai lu mu ga, mashi lahkawng lu bang sai hte maren, dai mashi lahkawng a na singkawm sa lam hta e tim, nang Madu a man masha man hta e myi man pa hte gawng shingyan tsawm htap myi yan hpaji kungzat ai na, tsawm htap galu kaba sa wa lu na matu, Wa matut na shaman ya rit. Ning rai na, anhte kanu kawa e kakye a na jahtum na lam ni hta e, lam gup nna sa du karum la, lahtaw nta ni n nga, nang zing nta ni n nga, seng ang ai ni lam a hku kanau lu sai bawk pa nlang hte hpe mung chyeju dum ga ai re, sa du karum shingtau la ai nu wa hpung masha ji nban hpe mung chyeju dum nga ma ai re, tut na rai timung, anhte nlang hte wa marai langai ngai, galaw kadan byin ai aten hta e shada law nnu lahku tsawra myit madun lu ga ai zawn, marai langai ngai chyeju shakawn ai ahkying aten ni hta rai timung, anhte hkrit ra ra rai nna sa du chyeju shakawn lawm lu na, chyeju akyu ra ni hpe mung nang Madu matut na shaman chyeju hte shapring tsup ya rit ga. Ya grau na ndai Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung rai timung, anhte kanu kawa dum nta masha ni yawn hkyen kaba hkrum ai aten hta e, grau na ahkying aten jaw let sa du shalan shabran ai lam hpe mung chyeju dum nga ai re, anhte nlang hte galaw kanang ga mi du mat ai rai timung, anhte makam hkinghkawng lam hpe n tat, amyu htunghking ningli lam hpe mung n shamat ai hte rai nna, lahkrit ra ra rai nna, marai langai a na machyi ai lam ni gaw, marai langai a na machyi ai lam rai nga ai, marai langai hkrai a na kabu hkungdum hpa lam gaw, yawng a chyeju shakawn hpa lam re ai ngu nna me e, shada shinggyim nau na tsawra n gaw n goi lam hta, anhte nlang hte matut nna, hkrit ra ra rai nna, jawm gun jawm hkai lu na matu shaman re, dan na de, anhte kanu kawa e kakye hpe myit dum rai nna me e, anhte hpawng de nga ga ai ten hta e, Karai Kasang a mungga hpe mung anhte na la na rai nga ga, hkawn tsun na na nchyang ya hpe Karai Kasang shaman rit, na la na ni anhte nlang hte hpe mung, nang Madu chyeju jaw ai a marang e mungga hte bung pre ai singkawm sa lam hpe grau na gaw gap lu na matu shaman re, ngu na, hpyi na lam ni n ging dang n kup tsup ga ga ai hte, yubak ngarai kaw na hkye hkrang la na, awng dang ai chyeju hpe jaw ya lu ai, shalan shabran ai chyeju hpe jaw ya lu, ngwi pyaw simsa lam hpe jaw ya lu ai, Madu Yesu a mying ningsang na chyeju lam hpe shakawn kungdawn dat e, matut na akyu hpyi ap nawng ga, sumsing lamu na Wa Karai Kasang e. Amen. Nye akyu hpyi ga re, na ya ring maju, maja la ya maju, myit sim mai jaw re. Anhte hpe hkum tsup hkup ai hku na akyu hpyi ya ai, Sara hpe grai chyeju dum sai hku re law, ya matut na anhte hpung seng hkum hku na mung, Karai Kasang hpe matut na shakawn na hkying ten re law. Lahkawng hkum hte Karai Kasang hpe shakawn mat wa ai, hpung masha ni hpe grai chyeju dum sai hku re law, ya ndai hkying ten hta gaw, dai na de anhte la dingdang nga ai, anhte shalan shabran ai mungga hpe e, anhte hkam la na hkying ten re law, anhte mungga hpe e, anhte tsawra hkungga ai sara Rev. Tum Taw Naw Ting kaw na, anhte hpe n-gun tsam jaw wa na hkying ten re law. Dai na de e, anhte lai wa sai shata hta Karai Kasang woi la hkrum sai, ndai kanu kaw ai rai nga ai, Sharama Nang Tsing Doi Ling, asak 83 ning hpe e myit dum nna n-gun awai ai ahpawng rai nga mali ai, dum nta masha ni hte rau du sa ni, ndai lam hte seng na mungga hte jawm n-gun la na matu, dai ahkying ten hpe la ga. Dai na de jawm n-gun la na matu, mungga ga baw hpe e, shi si mat sai rai timung, ga naw a tsun nga ai, ngu ai mungga ga baw hpe lata da hku re. Shi si mat sai rai timung, ga naw a tsun nga ai. Chyum daw lahkawng hpe e shawng hti rai na, ndai mungga hpe e jawm madat hkam la sa wa ga. Hebre hpung masha ni hpe shagun dat ai laika, daw ba 11 daw ji 4 hpe shawng hti na re. Kamsham ai hte Abela gaw Kain hta grau kaja hkungga Karai Kasang hpe nawng ya wu ai rai nna, Karai Kasang mung shi a kumhpa ni a lam sakse hkam ya wu ai majaw, shi dinghpring nga ai, nga na de a kawp e sakse hkam ya lu la wu ai. Dai hpe yu yang, shi si mat sai rai timung, ga naw a tsun nga ai. Tut nna, Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 13 daw ji 7. Karai Kasang a mungga nanhte hpe tsun dan ai nanhte a lam woi ningshawng ni a hpe adum nga mu. Shanhte prat lai hkra hkan wa sai lailen ningli hpe myit sumru yu nna, shanhte a kamsham ai hpunda hkap hkra hkan sharau nga mu. Dai Chyum daw lahkawng hpe madung dat rai na, anhte jawm n-gun la sa wa ga. Dai ni, Hkristan tai ai ngu shaloi gaw, anhte mungkan ga hta gara hku asak hkrung na ngu ai hpe e chye na dai nampat langai ahkyak ai hku rai nga i. Anhte a myit ai mang ai lam galaw lam mahkra hta gara hku asak hkrung na ngu hpe Karai Kasang gaw grai rai na hkum hkum tsup tsup sharin ya. Nampat lahkawng ngu na hta gaw, ndai mungkan ga asak htum na, htawra maga, nen ni hku tsun ga, tamalun baw a lam hte seng na gara hku chye na na, gara hku hkyen lajang na, tinang a matu sha n rai, tinang tsawra ai langai ngai n nga mat wa shaloi, gara hku anhte chye na na, ngu lam ni hpe mung, mungga hta e rawng ai. Dai majaw, ndai lam hte seng nna, kasa Pawlu Htesaloni hpung masha ni hpe tsun ai gaw, nanhte langai ngai n nga mat wa shaloi, kamsham ai ni, shing n rai nta masha ni langai ngai n nga mat wa shaloi, ung ung ang ang rai nna i, myit ai lam hta n jaw ai hku myit na hpe n ra ai, shanhte lam hte seng na jaw ai hku myit na, yawn timung, jaw ai hku yawn na hpe ra ai, ngu lam hpe anhte law law na ga saga ai. 1 Htesaloni daw ba 4 daw ji 13 hta, dai hta kaga hpunau ni e, myit mada ai lam n lu ai masha ni zawn, nanhte yawn hkyen n hkrum myit ga, yup pyaw nga ai ni a lam nanhte n chye ai nga na, anhte n ra ga ai. Dai ni, Hkristan ni hku myit jang she n nga mat sai, anhte kanu kawoi i, Sharama Doi Ling ya, Kautu Shan a chyinghkai kanu, hte i ma ni a gadoi, ya anhte kanu kana ja htoi a kamaw ai, shi hpe myit dum ai ngu shaloi, kaning rai nna n-gun wa bai awai la lu na ta? Myen ni gaw si mat ai, n nga mat ai wa hpe gaw lawan wan malap kau yang she kaja, myit dum nga jang yawn wa. Dai majaw, shinggyim masha hku nga jang gaw, malap shakut ai hpe n-gun jaw hku rai nga i. Dai majaw, te daw du chya lin me i nga i, malap kau, hkrung ai ni ahkyak ai, si ai ni na lam dai ram n hkyak ai ngu hku, shinggyim masha ni dai hku asak hkrung ai hku rai nga i. Myen mung kaw gaw, n grin dik ai kaw gaw, lup wa n grin ai hku rai nga i. Nta n grin ai hta, lup wa grau n grin ai, hpa majaw Myen mung kaw na su ya gaw, Si ai ni gaw nau n hkyak ai. Si ai ni gaw nga shara n nga tim, lukwa n nga tim, hpa n ra, hkrung nga ai ni mahtang, grau ahkyak ai ngu na lukwa jahkring hkring hpyet kau ai. Atsun mayu gaw, si mat wa sai ni a lam hte seng na myit ai lam hkam la lam ni amyu myu nga hta. Dai ni anhte kamsham ai ni hku na gaw, shinggyim masha gaw si jang ngut mat ai n re ngu hpe, Chyum laika hta san sha tsun. Si mat ai ngu gaw, n nga mat ai, mat mat ai n re ai. Anhte hte dai kaw matut mahkai ai lam, anhte hte myit manoi ai lam, hkring mat sai ngu ai n re ai. Si mat ai ni zim mat sai n re ai. Dai hte seng na ya mi sha hti ai Hebre laika gaw, mungkan ga kaw shawng nnan si ai gaw Abela re. Dingla na si ai ma n re, asak kaba na si ai ma n re, kahpu hte abyen sat kau anhte chye na hku tsun ga. Kain hte abyen sat kau. Kain shadu ai gaw ndai wa si jang ngut sai, i, ngu na myit ai. Rai timung, Karai Kasang nang kaw mi tsun ai. Kamsham ai hte Abela gaw Kain hta grau kaja hkungga Karai Kasang hpe nawng ya wu ai. Rai nna, Karai Kasang mung shi a kumhpa ni a lam sakse hkam ya wu ai majaw, shi dinghpring nga ai nga nna, de a gawp e sakse hkam ya lu la wu ai. Dai hpe yu yang, shi si mat sai rai timung, ga naw a tsun nga ai. Chyum laika hku Karai Kasang a lam hku yu shaloi gaw, shinggyim masha gaw galoi ma n mat mat ai, si ai kaw n ngut mat ai. Dinghpring ai hku, Karai Kasang hpe kamsham ai hku asak hkrung ai wa gaw, Karai Kasang a man kaw galoi mung hkrung taw nga, Karai Kasang a man kaw galoi mung ga naw a shaga taw nga, ndai lam hpe tsun ai. Dai majaw, shinggyim masha gaw si mat ai hte n ngut mat ai, ga naw a tsun nga ai, ngu hpe nampat langai, dai na de n-gun jaw. Dai ni anhte kanu kawoi maga mi hta, mungkan ga hta n mu lu sai, i shi hte ga shaga lu na lam n nga sai. Dai majaw maga mi hta, shi a nsen anhte n na lu sai. Dai gaw shinggyim masha hku sawn ai lam re ai. Dai ni shinggyim masha hku na nsen lu na na matu gaw, dai ni kaga makam masham ni hku gaw, si mat ai ni hte ga bai shaga mayu jang, nat kadaw ni sa shaga rai na i, matut mahkai shakut ai hku rai. Moi ngai gaw, mu se ga nga yang, dai ngai shap nga ai wora gawk kaw gaw nat kadaw wa nga ai re majaw, dai kaw nat kadaw wa si ai ni na numla shaga nna tsawmra mi, i, dai kaw shaga ya re gaw mi re, ung poi, ngapyaw poi ni grai sha jaw jang, lamu si chyau grai lu sha hku rai nga ngai gaw, i, makau kaw nga na, shi n dang sha. Shinggyim masha gaw si mat ai ni na nsen na mayu jang, dai nat kadaw kaw sa. Rim Chyum laika kaw gaw dai hku n re. Si mat ai ni mung ga naw a tsun nga ai, ngu hpe chye madat jang, ga naw shaga nga ai. Dai ni Abela gaw, Chyum laika hku nna shinggyim masha hta sawng si mat ai, nampat langai si ai Abela rai tim, dai ni du hkra, ga naw a tsun nga, Karai Kasang shi a lam sakse naw hkam nga ai. Ndai Chyum laika sha grin nga dingsa, anhte Hkristan ngu sha nga nga dingsa, Abela lam hpe anhte gaw galoi mung tsun nna, shi ga naw a tsun nga ai. Dai ni anhte ndai Chyum laika jaw ya sara kaba Ola Hanson gaw si mat sai kanu a nsen hpe chye madat ai majaw galai shai wa. Shi a labau hpe yu ai shaloi, shi gaw asak 16 ning daram gaw America nang Nebraska kaw na katsa kaw e sa mat wa i. Sa rai na katsa kaw sa nga rai jang gaw, loi mi shabrang brang wa jang katsa tsun ai hkum hkawm hkum sa nga ni shi n kam madat wa sai. Jawng mung loi lung jang manaw manang ni hte shi loi mi lut lut lat lat nga mayu na, jahtum ai gaw nawku jawng ni n kam sa i, katsa tsun ai ni n kam madat rai na shi gaw, loi mi mai wa n ga le anhte chye na hku, nta kaw na le rai na, manang ni hte grai pyaw hku na, nawku jawng n sa tim kadai hpa mung n nga rai na i, loi mi grai pyaw sai ngu na shi nga taw ten hta e. Htaw Sweden ga na shi a buga kaw na shiga du ai, laika du wa ai nga jang, shi laika dai wa la i. Dai shaloi, laika langai mi kanu jahtum ka kau da laika hpe shi wa lu hti ai. Kanu n nga mat sai, ndai na nu shagun dat ai laika re, jahtum ka da laika re. Dai gaw kanu gaw shi jahtum ai kasha hpe n lu jahkrum sai i, dai majaw shi bai htet ai, htet mayu ga langai gaw katun sha re i. Send word to my Ola that I want to meet him in heaven. Nye kasha Ola hpe tsun dan ya marit, ngai shi hpe lani mi sumsing mungdan hta hkrum mayu ai. Hpa majaw shi kasha katsa kaw na, htu, nta kaw na pyi pru na kaga, loi mi nga hkawm sai i, loi mi mai hkawm ai ngu hpe kanu gaw shiga na hku rai nga. Dai majaw jahtum e shi rai n si shi yang, nang hpe ngai sumsing mungdan hta hkrum mayu ai. Ndai ga hpe e lu hti shaloi, Ola Hanson gaw grai myit taw hkra nna i, ya ngai nye nu hte ndai mungkan ga gaw n hkrum sai. Ndai mungkan ga gaw gade shakut tim hkrum na n rai sai, rai timung, nye nu hte hkrum na lam gaw lam langai sha nga sai. Sumsing mungdan hta shi hte hkrum na. Shi myit sai da i ndai. Nye nu hte sumsing mungdan hta hkrum na lam dai sha nga sai majaw, ya ngai ndai hku asak hkrung nga lam, ya na hku hkrung yang ngai sumsing mungdan du na n du na, n de hta. Dai majaw shi gaw grai myit yu, ndai kanu si mat sai, kanu a ga si, ndai hpe myit yu rai na she shi, lang ta myit bai malai re i. De shawng gaw, kalang mi gumra kaw na mung di hkrat na, kanoi si kaw na lawt ai shaloi mung, loi gaw, kalang gaw hprang gaw hprang malu timung, bai mai taw hku rai timung, kanu a ndai ga si hpe shi na dat ai i, lu hti ai shani kaw na shi sak hkrung lam galai shai mat ai. Dai hpang e katsa hte bai jahta rai na, nawku jawng ni bai sa rai na, hpang e chyum jawng ni lung rai na, dai ni anhte hpe chyum laika gale ya, sara kaba tai wa. Dai majaw, shi si mat sai tim ga naw a tsun nga ai, ngu gaw, law law nga i, kanu ni n nga mat ai tim, kanu ni a ga hpe shanhte naw a tsun nga ga hpe myit dum nna galai shai ai ni law law nga ai. Dai ni hkau tu shan hte nta masha ni i, kanu hte kamoi hte kadwi hte ndai mungkan ga kaw hkrum na lam n nga sai. Rai tim, hkrum na lam langai nga, dai gaw sumsing lamu mungdan kaw re. Ya anhte kadwi, anhte kanu, i anhte kamoi gaw, shi grai kamsham ai hte, ya mi sakse hkam ai na sai, shi prat lai hkra hkan ai arawn alai hte, sumsing lamu mungdan hte shi sa mat wa sai. Ya anhte ngam nga ni, dai de sa na n sa na, shangang shakang na, shajin ra lani mi bai hkrum lu na ngu ndai makam masham hta anhte matut na gaw gap ra lam hpe mu ai. Dai majaw, Htesaloni hpung masha ni hpe kasa Pawlu gaw ndai ga tsun ai i, ndai gaw dai Madu a mungga hte anhte nanhte hpe tsun dan ga ai. Dai Madu bai du sa shaloi e hkrung nga ai hte naw hti ngam nga ai ni anhte gaw yup pyaw ai ni a numshawn de loi mi pyi shawng magang lu na ga ai n rai. Dai Madu nan jahtau garu ai hte lamu kasa agyi a nsen hte Karai Kasang a pahtau dum ai hte sumsing lamu de na yu wa na, Hkristu hta e si mat ai ni gaw shawng numshawn e rawt wa lu na mara ai. Dai hpang dai Madu hpe ka-ang ganghkau e hkrum na matu hkrung nga ai hte naw hti ngam nga ai ni, anhte gaw shanhte hte rau sumwi ntsa de sharun la hkrum na ra ga ai rai nna, anhte gaw dai Madu hte rau tutnawng e anga nga na ra ga ai. Dai ni, lani mi na ahkying aten hta, ndai Ola Hanson a chyinghkai kanu Ola hpe tsun ai i, nang hte ngai sumsing mungdan kaw hkrum mayu ai, ngu ndai. Byin wa na lam, ndai gaw Ola Hanson a kanu a myit mada lam sha n re i, Chyum laika kaw tsun ai, anhte yawng a jahtum gaw dai re da, Yesu lahkawng lang bai du sa shaloi, si mat ai ni lup sung hku kaw na rawt wa, anhte hkrung nga ai ni ntsa de shalun la rai na, htaw ka-ang ganghkau kaw wa hkrum tsup na, ndai teng sha re ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, kanu hpe, kamoi hpe, kadwi hpe myit dum ai ngu shaloi gaw, galoi mung n hkrum mat sai majaw, ndai gaw, dai na de myit dum nna gaw, n dum ai hku nga sa na ngu lachyum n rai nga ai. Anhte lani mi rau sha bai hkrum tsup lu na, ngu hpe myit dum nna, dai hpe n-gun bai ai wai la, anhte n hkrum mat rai nme, hkrum lu na re. Rai timung, chye cha ra gaw, anhte gaw Yesu du ai shaloi, sumsing lamu mungdan hte seng ai ni hku na asak hkrung na dai gaw, ahkyak ai. Ola Hanson dai hpe shi chye na, nye nu hte hkrum na chance naw nga ai. Sumsing lamu mungdan hta hkrum na chance, dai hpe ngai n mai tat kau ai, ngu na shi asak hkrung lam galai shai ai. Dai majaw, si mat sai rai tim, ga naw a tsun nga ngu hpe Ola atsawm sha shi chye na lam hpe mu ai. Dai ni kamsham ai ni hpe, si mat sai ni a ga hpe gara hku madat na ngu hpe, ndai Hebre laika gaw lam masum hku sharin da ya hpe mu ai. Ndai Hebre laika daw ba 13 daw ji 7 hta, Karai Kasang a mungga nanhte hpe htawn tsun dan ai nanhte a lam poi ningshawng ni hpe a dum nga mu. Tsun yu gaw, ndai kaw chyawm gaw, hpung a ningbaw ningla lam poi ni hpe tsun rai timung, kaja wa anhte kanu kawa ni, anhte a kaji kawoi ni n nga mat wa sai. Anhte hpe mai kaja hku na lam madun ai ni yawng a lam hpe anhte nang kaw mai shachyaw la i? Nanhte hpe woi awn ai, ningshawng ai, anhte hpe shangai shaprat ai, bau maka ai, kanu kawa ni n nga mat wa shaloi, shanhte hpe n mai malap kau ai, Chyum laika gaw n mai malap kau ai, shanhte hpe galoi mung a dum nga mu. Ola Hanson shi malap kau nna mai hkawm ai, tim kanu hpe bai myit dum ai shaloi shi myit malai ai. Dai majaw nambat langai gaw, English hku gaw remember, myit dum ra ai, da anhte kaji kawa ni hpe. Dai ni anhte shinggyim masha gaw hkrung nga ai ni shada, myit na, dum nna jawm hkrung ai n re. Anhte yawng gaw si mat wa sai, kaji kawa, anhte a kanu kawa ni hpe myit dum nna, dai ni n-gun lagaw la na hkrung nga ai. Dai majaw nambat langai gaw, shanhte lam hpe myit dum na matu Chyum laika hta tsun ai. Dai na de mi, hkau tu shan kanu a lam hpe dum ai daram shi hkai ai hte pyi, anhte grai n-gun lu na zawn nga lam ni, shawoi n na ga lam ni law law na lu. Dai ni, dai ma ni hpe kadwi a lam law law myit dum na matu tsun dan na, i, sumla madun ai hte n ram ai hku rai nga i, myit dum na matu, ndai hpe ra nga ai. Myit dum ai ngu jang, dai ni chyinghkai kanu hpe myit dum ai, chyeju dum ai lam rai nga i, i tsun ai, gade daram chyeju law ai lam hpe, myit dum na lam re ai, i dai ni. Ndai lam hpe myit dum jang, anhte asak hkrung lam gaw lachyum rawng wa, i, dai ni, anhte a asak hkrung lam hpe arang bang ai chyinghkai kanu, gade daram jam jau tim, gade daram yak tim, arang bang ai chyinghkai kanu a majaw, dai ni ndai ram prawn wa ai, ngu ai. Ndai arang bang ai chyinghkai kanu ni hpe myit dum jang, anhte asak hkrung lam hpe majoi joi myit daw myit hten jang i, akam ai hku rai u ga law, nye prat hte re gaw gara hku rang rai ngu na dat kau na matu, anhte n gwi wa hpa majaw, ngai ngu hpe arang bang ai kanu kawa nga ai. Dai majaw, ndai lam gaw anhte a prat a matu n-gun tai wa hku. Dai majaw, nang kaw tsun ai, n nga mat wa sai ni hpe a dum nga mu, galoi hkum malap kau. Lahkawng ngu na gaw hpa baw tsun a ta nga shaloi, shanhte prat lai hkra hkan wa sai lailen ningli ni hpe myit sumru yu nga na lam rai nga ai. English hku consider, myit sumru, myit dum ai de myit sumru ngu n bung ai, myit dum ai nga dum dat ai i, anhte galoi mung dum taw. Tim sumru ai nga jang gaw, akri akrai sumru myit yu ai. Hpa baw hpe myit yu ta nga jang, shanhte prat lai hkra, shanhte si wa du hkra, hkan wa sai lailen ningli ngu kasi kaja ni, ningli shatai na, anhte matu model, anhte matu n-gun la na zawn re, akyang lailen ni. Shinggyim masha gaw hkum tsup ai gaw n nga i, kabai kau na zawn re, akyang mung gaw madun dan na re. Ya anhte kanu kawoi kaw kaja ningli ni law law nga na re. N kaja majaw law tim, tsun yu gaw, dai kaja anhte matu kasi mai tai ai arawn alai ni hpe anhte sawn sumru yu na matu re ai. Oh, anhte kanu ndai hku re, anhte ndai hku re yaw, ndai hku, galoi mung shanhte arawn alai ningli ni hpe myit dum nga na matu rai nga ai. Jahtum ai gaw hpa baw tsun a ta? Shanhte a kamsham ai hpunda hkap hkra hkan sharau nga mu. English gaw imitate. Shanhte a makam masham hte seng nna, shanhte a hpunda, shanhte sharawt da ai makam hkringhtawng n-gun dat da lam, arang bang da lam hpe hkan sharau Jinghpaw gaw, English hku gaw imitate ngu, dai hpe hkan galaw na matu, atu hkan la nna, hkan shachyut na matu, hkan shakut na matu, tsun ai. Dai majaw ndai gaw si mat ai ni hpe a lam hpe, anhte shanhte a nsen bai na lu na matu, nambat langai gaw myit dum na matu re. Remember, lahkawng gaw myit sumru na shanhte arawn alai. Masum ngu na gaw shanhte galaw lai mat wa sai lam hpe anhte hkan galaw na, imitate. Ndai hku na shanhte a nsen hpe e madat na matu re. Ndai hku hkan galaw nga jang, anhte gaw lani mi shanhte hte bai hkrum na lam chye sha ai. Hta sha n-ga, shanhte anhte hpe e bau maka arang bang ai, anhte hpe e lam woi da kaw hkan nang ai ni, anhte tai ai ngu hpe e mungga kaw e mu lu ai. Dai majaw, dai na de e dum nta masha ni hpe e, dai ni anhte kanu kawoi ndai mungkan ga kaw n nga mat wa sai, ndai mungkan ga kaw hkrum na lam chyawm gaw n nga sai. Rai timung, lani mi sumsing lamu mungdan hta rau sha bai hkrum tsup na matu shi ra nga ai. Ola Hansen a kanu zawn nga nna, lama na hkau tu shan hpe kanu jahtum e hpa baw htet na ta nga yang, ngai kam ai i, shi ndai htet na re. Lani mi htaw sumsing lamu mungdan kaw nye kasha tu shan hte hkrum mayu ai. Ndai gaw kanu kawa shagu a htet da mayu lam nga na, dai hte maren ma Moses ni i, nunu tsin ni, ga seng htoi ni yawng hpe adwi last word hpa baw tsun yu ta lama nga yang, "Tell them that I want to meet them in heaven." Shanhte hpe lani mi ngai sumsing mungdan hta hkrum mayu ai. Kanam hpe dai hku htet mayu na. Dai majaw, ndai hpe myit dum nna, dai ni anhte asak hkrung lam hta, i anhte kanu kadwi hpe chyeju dum ai myit masin hte myit dum nga ga, shi tawn da sai arawn alai ni hpe galoi myit sawn sumru rai na, dai hpunda hpe e hkan sharau na i, galoi mung shi a sharin achyin ai lam hpe hkan nang hkan sa rai na, asak hkrung lam hpe gaw gap ai hku na, dai ni n nga mat wa sai, Karai Kasang woi la sai, anhte kanu a chyeju hpe htang ai hku, shi hpe myit dum nna, n-gun awai ai hku na, asak hkrung hkawm sa nga ga, ngu nna ndai lam ni hte n-gun jaw dat ai law. Anhte hpe Karai Kasang a mungga hte e n-gun tsam jaw ya ai sara hpe grai chyeju dum sai hku re law. Ya ndai hkying ten hta e, anhte hkyen tawn da ai chyeju lusha hpe e, anhte tsawra hkungga ai hpungtau kasi kumding kaw na chyeju shakawn akyu hpyi ya na hkying ten re law. Asak hte chyeju jaw ya ai, tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e, ngwipyaw hkam ja kabu gara hte asak hkrung hkawm sa lu ai chyeju hpe shakawn ga ai law. Ya dai na daw de, anhte tsawra hkungga ai hku kawa, salang lahtaw tu shan, rau na shi a chyinghkai kanu, hte kanu kawoi, jan nang zing doi ling, lu shaga la sai hte, Madu a lahpyen hta doi wa sai. Anhte kanu kawoi ngam kau da ai kashu kasha ni hku nna, grau nna, yawn hkyen, myit jigren hkrum hkra nga ai hkying ten hta, Madu a man de myit dum, yu hpyi, Madu a man de sit shang, Madu a mungga hte n-gun lagaw la na hkaw ahkang lu ai chyeju hpe shakawn ai. Grau nna, anhte tsawra ai hku kawa, salang lahtaw tu shan, kanu hku dum nta masha ni hku nna, hkai kanu n nga mat wa sai hpe myit dum, kanu hku dum nta masha ni hku nna, n-gun awai akyu hpyi hpawng hpe, hte hku gara hte, Madu a man de sit shang, n-gun lagaw la lu ai chyeju hpe shakawn ai, mungga hte shadaw shadan la lu ai majaw mu, chyeju hpe shakawn ai, myit dum akyu hpyi, nawku daw jau ai, mungre wa ai hkying ten hta mung, kun hku dum tang ngau shagu sa hta hkumhkrang n-gun atsam hpring tsup ai zawn, wenyi n-gun lagaw hta mung grau nna kung kyang zet let, lu sharawng awng ai hku matut na asak hkrung hkam sa lu, chyeju marai hkum ngau shagu hpe na Madu matut na shaman ya rit, ngu nna, anhte hpe chyeju malu masha hte galoi mung bau maga ai Madu Yesu Hkristu a mying sang gang, hpyi hpyi chyeju shakawn let rau sha chyeju malu masha ni hpe hkam la na ga ai tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Lusha chyeju shakawn hpyi hpyi ai, hpungtau wa hpe dai chyeju dum sai hte re law, ya anhte ni mahkawn hti hkup 349 hpe anhte yawng hka chyawm shakawn ngut ai hpang, anhte Reverend Dumdaw Naw Ting kaw na anhte hpe shaman ya ngut ai hpang, anhte amen hta tsun hkan na, dai na, anhte kanu kawa a myit dum hkum re, akyu hpyi hpawng hpe e, ndai hpe hkum da na re law. Anhte hpe ndai mungkan ga hta asak hkrung ai aten hta rai timung, ndai mungkan ga na tawt lai nna, wora hkran de rap wa rai timung, anhte a matu ngwipyaw ai shara lajang da ai, htani htana asak jaw ya ai Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ra, Kawa Karai Kasang a tsawra n kaw n wai machyoi pra wenyi lanu lahku makawp maga madam ra nna, ngwipyaw shangun ai shalan shabran nna, Karai Kasang kaw na n-gun ningnan hte e, Karai Kasang a matu asak hkrung nna, grau nna Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu hkra asak hkrung hkawm sa lu ai chyeju akyu ra mahkra gaw, lai wa sai shata 27 ya hta e Karai Kasang woi la sai, Madu tsawra ai anhte kanu kawoi, Sharama Nang Zing Doi Ling, asak 83 ning ngam kau da nna, yawn hkyen hkrum nga ai Karai Kasang kaw na n-gun atsam ningnan ra nga ai, anhte kahpu kawa, sadang lahtaw tu shan hte dum nta masha ni yawng a ntsa e mung Myen mung kaw rai nga ai, kana, kuni hku langai hkrai a ntsa e mung, shanhte hte seng nga nga mayu ta ma kahpu kanau ru sai hpaw pa yawng a ntsa, dai na de ning rai nna, yawn hkyen hkrum ai dum nta masha ni hpe shalan shabran sa du nga ai hpung masha kaji kaba yawng a ntsa, dai chyeju htani htana prat dingsa anga nga shangun ya mi ga law. Amen.